days where my mind would be very active and busy, and so ไปนั่งสมาธิใช่ไหมครับพอเวลาจิตวุ่นวายก็ไปนั่งสมาธิ and so I would make time to sit in meditation พอเราไปนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมกับภาวนาพุทโธนั้น and in sitting meditation I would focus on the in and the out breath along with the word buddho แต่เราโชคดีว่าทุกครั้งที่เรากำหนดสติที่ลมหายใจเข้าออกหรือภาวนาพุทโธนี่จิตเราจะเป็นหนึ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกไปตลอด It's very fortunate for me that every time that I sat meditation focusing on the in and the out breath along with buddho that my mind would unify, would be one-pointed. จิตจะสงบได้ง่าย My mind was made peaceful very easily. นั่งสมาธิไปสักพักจิตก็สงบเยือกเย็น Just sitting for just a short period, my mind would go very peaceful and cool. แต่พอดีหลังจากจิตสงบแล้วไม่นานมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นที่ขา And then once after sitting for not long, there was painful feelings that arose upon one of my knees. ความรู้สึกภายในใจของเราแต่เดิมนั้นเราเคยพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ And prior to that, I had previously contemplated and seen that this body is not the mind and the mind is not the body. ทำให้เราใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายว่าถ้าเราหายใจเข้าไม่หายใจออกธาตุลมหมดสิ้นไปความอุ่นในร่างกายก็สูญเสียไปความเย็นก็ปรากฏขึ้นธาตุน้ำซึ่งเป็นน้ำเลือดน้ำเหลือง5 วัน 7 วันก็เน่าเปื่อยแตกไหลลงไปธาตุดินคือส่วนที่ข้นแข็งจะเป็นผมขนเล็บฟันหนังกระดูกก็จะยุ่ยสลายลงไป I contemplated that if I was to breathe in and then not breathe out, or breathe out and then not breathe in, then the air element would vanish from the body, and as such the heat element goes along with the air element. The heat element would be extinguished, and then over a period of 5 or 7 days, the water element starts to seep out of the body, and then gradually over time, the earth element, those things which are hard within the body, gradually begin to deteriorate. สติปัญญาซึ่งเราพิจารณากายในกายนี้เพื่อที่จะแยกจิตออกจากกาย Mindfulness and wisdom was contemplating the body like this, so as to separate the mind out from the body. เมื่อจิตวางกายแล้วเราก็พิจารณาทุกขเวทนาซึ่งเนื่องด้วยกาย And once the mind had put down the body, then I could contemplate these painful feelings which were arising due to having a body. ว่าอาการทุกขเวทนาที่เราปวดขาปวดหัวเข่านั้นเป็นอาการอันหนึ่งเนื่องด้วยกายไม่ใช่จิตนี้ Seeing that these painful feelings that had arisen on my legs or on my knee, these were just a condition of the body, but they were not the mind. สติปัญญาซึ่งเห็นว่าก้อนธาตุคือร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งทุกขเวทนานั้นเป็นส่วนหนึ่งใจก็เป็นส่วนหนึ่ง And my mindfulness and wisdom clearly saw that it separated things out, seeing that the mind was one thing, the body another thing, and yet the painful feelings were yet even another thing. They were 3 separate entities. เมื่อสติปัญญาสอนใจเห็นเช่นนั้นใจก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายในเวทนา And when I saw like this, my mindfulness and wisdom enabled me to let go of the attachment temporarily towards ความยึดมั่นถือมั่นต่อร่างกายปล่อยความยึดมั่นถือมั่นต่อร่างกายและทุกขเวทนา To let go temporarily of its attachment towards the body and to these painful feelings that had arisen upon it. จิตก็รวมลงสู่สมาธิ And the mind unified in concentration. เหมือนตกลีฟเหมือนลงลีฟบูบลง3 ครั้ง It was like falling down. When a lift falls down, it was just like that. และจิตก็รวมเข้าสู่ความสงบซึ่งละเอียดมาก And the mind went into a very deep, refined state of concentration. ความสงบที่ละเอียดนี้รู้สึกว่าร่างกายนี้หายไปลมหายใจนี้หายไป And this very deep, still, peaceful state of mind, all perception of
the breath and the body completely vanished. เมื่อจิตรวมลงสู่ความสงบนี้จิตพบกับความสุขซึ่งละเอียดมาก And when the mind unified like this, it met with a tremendous happiness that it had never experienced before. มีแต่ความสงบของจิตซึ่งมีความสุขซึ่งไม่มีอะไรเทียบ There was just this peacefulness of the mind and this great happiness with which nothing else can compare. เมื่อจิตพักอยู่ในความสุขนั้นชั่วครู่ When the mind rested in this state for a period, ก็ระลึกย้อนไปว่าตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนบัดเนี้ยไม่เคยได้สัมผัสความสุขของจิตที่ละเอียดเท่านี้เลยไม่ใช่หลังจากที่ยังนั่งอยู่ A thought arose that ever since I was born. ตอนนี้ตอนที่นั่งอยู่มันมีความสุขละเอียดนะตอนที่นั่งอยู่มีความสุขละเอียดแล้วก็มีความรู้สึกว่าหลังจากออกดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะร่างกายนี่หายไปไหนลมหายใจนี่หายไปไหน And sitting there in this deep state of peace, eventually thinking started to arise again in the mind, and the thought arose, hey, where's my body gone? Where's the breathing gone? จิตยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในร่างกายแต่เดิมนั้นก็รู้สึกว่าก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลมหายใจเราหายไปก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา For the mind still had attachment towards the body, and seeing that the breath had disappeared or one's awareness of the body had disappeared, then this gave rise to fear within the mind. ก็พยายามที่จะกำหนดให้รู้สึกตัวในร่างกายของเรา And so I determined to make sensation or awareness arise upon the body again. จนค่อยๆรู้ลมที่ละเอียดขึ้นลมที่ละเอียดมาจนลมค่อยๆหยาบขึ้นมาจนรู้ทั่วถึงสภาพร่างกายในร่างกายเรา Gradually I could perceive a very subtle breath, and then as the breath got coarser, I became aware of sensations upon the body throughout the whole body. และเมื่อจิตถอนออกจากความสงบแล้วก็มีความรู้สึกว่าให้ความสุขของสมาธิเนี่ยเราไม่เคยได้สัมผัสเลยเมื่อเราได้สัมผัสแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนบัดเนี่ยความสุขทั้งหลายในโลกนี้ไม่สามารถที่จะสู้ได้เท่ากับความสุขของสมาธิตรงนี้ And once the mind had come out of this state of deep concentration, then I thought about it and reflected upon this and realized that since being born I'd never experienced anything quite like this before. There'd been no happiness in my life which would even compare to this. เราคิดในสมัยตอนนั้นว่าให้เราอยู่ในสภาวะอย่างนั้นไปตลอดอนันตกาลแล้วก็เอา And the thought occurred to me that if I could live in that state of happiness forever, I would have it, I would take it. แต่ตอนนั้นเราคิดว่าให้ตรงนั้นเป็นความสุขที่พระพุทธองค์ท่านตรัสได้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี And I thought about what the Lord Buddha said, and I thought this was the happiness that the Lord Buddha said when he said there is no happiness greater than peacefulness. แต่เมื่อเรามาประพฤติบัติในภายหลังแล้วเราจึงรู้ว่าตรงนั้นยังไม่ใช่ However, once I came to practice, I realized that happiness that I experienced that time, that was still not the happiness that the Lord Buddha was talking about. ตรงนั้นเป็นเพียงการทำจิตให้สงบเท่านั้นยังไม่ใช่กิเลสสงบ Because that was just the happiness of samadhi. It was not the happiness that comes from eradicating the kilesas. เนี่ยเหตุปัจจัยนี้จึงทำให้รวมทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราได้คิดพิจารณาเป็นข้อเปรียบเทียบว่าคงจะมีความสุขที่เหนือไปกว่านั้นอีก And so thinking of all these things that had happened concerning meditation and different things, if I was to gather them all up and think about them, they would provide the conditions for me to start thinking that there has to be a higher happiness than what I'd ever experienced. แต่ก่อนจะบวชนั้นเราที่จำความได้เรานั่งสมาธิไม่ถึง10 ครั้งหรอกน่าจะ 7-8 ครั้ง And from memory, before ordaining, I think I only ever sat meditation no more than 7 times or 8 times, but definitely no more than 10. แต่ทุกครั้งที่เรากำหนดสติทำสมาธิภาวนาจิตเราก็จะสงบทุกครั้ง However, every time that I sat meditation and focused
set up mindfulness and establish concentration, my mind would be peaceful every time. แล้วย้อนกลับมาในคืนวันที่เราตัดสินใจว่าจะบวชเราก็ถามตัวเองว่าถ้าเราจะบวชนั้นเราตัดสินใจว่าเราจะบวชภายในไม่เกิน2 เดือนนับแต่นี้ไปเราคงจะพร้อมที่จะบวชแล้วเราก็พูดคุยตัวเองว่าถ้าให้ทรัพย์สมบัติหมดทั้งโลกเนี่ยห้ามการบวชของเราเนี่ยให้ทรัพย์สมบัติหมดทั้งโลกนี่เป็นของเราแต่ห้ามการบวชของเราห้ามไม่ให้มีการบวชเกิดขึ้นเราจะเอาไหม I'm coming to that night when I decided to ordain, and I decided that within the next 2 months I would ordain, that I was ready to ordain. The thought arose in my mind that if I had an option of having all the wealth in the world in exchange for not ordaining, would I take this? ตอนนั้นเป็นข้อต่อรองของกิเลส ซึ่งต่อรองภายในใจของเรา And really this was just a means of the kilesas trying to make an agreement with me. เราบอกว่าเราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้เราปรารถนาการบวช And so I told myself, I don't wish for any of this wealth or possessions in the world. What I really wish for is for ordination. อย่างที่สองให้เรามีอำนาจมากที่สุดสามารถที่จะทำอันตรายใครก็ได้ในโลกนี้ Secondly, I thought if I was able to have great power in the world, even to the extent where I could rule people's lives and take their lives if I wanted to. แต่ห้ามการบวชของเราจะเอาไหม In exchange for not ordaining, would I take this power or not? เราบอกว่าเราไม่ปรารถนาการมีอำนาจเราปรารถนาการบวช And the answer arose in my mind that I don't wish for that kind of happiness. What I wish for is for ordination. อย่างที่สามให้เลือกผู้หญิงได้ตามปรารถนาจะเลือก10 คน100 คน1,000 คนก็ได้ให้เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว And the third thought that arose in my mind that if I was able to choose any woman that I wished, even if it was more than one, even if it was 10 or 100, would I take that in exchange for ordination? แต่ห้ามการบวช And would I take this in exchange for ordination? เราบอกกับตัวเองว่าเราไม่ปรารถนาการครองเรือนเราปรารถนาการบวช I told myself that I have no wish to lead the lay life, the household life. What I wish for now is for ordination. เมื่อเราทดสอบถามจิตใจของเรานั้นใน3 เรื่องนี้แล้วเนี่ยแล้วเราก็ไม่ปรารถนาเราปรารถนาการบวชเราก็คิดว่าการอยู่ในเพศฆราวาสนั้นจบสิ้นลงแล้ว And when I tested myself with these 3 thoughts and saw that my choice was always to ordain, I realized that there was nothing else left for me to do now in the lay life. There was no more reason to be leading the lay life. และในระหว่างต่อจากนั้นมาแล้วก็เตรียมตัวทำธุระต่างๆเพื่อที่จะเตรียมจะบวช And so after that I started going about with whatever was necessary to make the arrangements and for ordination and to put my own duties and concerns into good shape before ordaining. มีครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกขุ่นคิดในใจขึ้นมาว่าเราจะรู้ได้ไงว่าการที่เราคิดจะบวชเนี่ยเป็นทางที่ถูกต้องที่สุด There was a time during that period where a thought did arise in my mind where it asked me, how do I know that this thought of to ordain is correct, it's a true feeling that I wish to ordain? เพราะเราต้องลงทุนด้วยชีวิตสละทั้งชีวิต Because my investment is my life. I'm giving my whole life to this. เพื่อการประพฤติพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิต Because I knew I would be leading the celibate life or the holy life for my whole life. เราย้ำถามในใจของเราอยู่ติดต่อกันหลายต่อหลายครั้ง And this I asked myself many times. ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการบวชนี้เป็นทางถูกต้องที่สุด Each time asking myself, how will I know that this coming to ordain is the correct path or not? ในขณะนั้นแปลกจิตเรามีสติมีสมาธิจิตเป็นหนึ่งอยู่กับคำถามในใจของเราเช่นนี้ And just asking myself this question over and over, then
mindfulness and concentration, they unified in my mind just while thinking about this question. แต่ในขณะในปัจจุบันนั้นมีสภาวะเกิดขึ้นในจิตของเราให้เราเห็น And at that time, a phenomena arose within my mind, ผุดขึ้นมาในใจของเรา arising within the mind. เห็นเป็นนิมิตเป็นแกง2 ถ้วยปรากฏขึ้นมา Seeing 2 plates of food arising. เป็นแกงลักษณะเป็นแกงเผ็ดแกงสีมีสีสันสีออกแดง And they were 2 plates of food, and they were very, very colourful, and probably quite spicy and very attractive looking food. แต่ภาชนะที่รองรับแกงน่ะคนละอย่างกันอย่างหนึ่งเป็นถ้วยที่เก่าอย่างหนึ่งเป็นถ้วยที่เป็นถ้วยใหม่ However, the vessel that this food was in, on one of them it was an old plate or an old container, and for the other one it was a new one. ความรู้สึกในจิตของเรานั้นเราก็เลือกตักแกงที่อยู่ในภาชนะที่สวยงามเมื่อตักแกงชิมไปก็รู้สึกว่าอร่อย And when this arose in my mind, I took food the food which was on the new plate, and there was this feeling that the food was delicious. เราก็ตักชิมไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆรู้สึกว่าอร่อย And I just kept eating it, thinking that the food was really good tasting. จนในขณะต่อมาเรารู้สึกว่าเบื่อแกงถ้วยนี้แล้ว And then a feeling of boredom arose towards that food. แล้วเราก็หันไปตักกับแกงถ้วยที่ภาชนะไม่สวยงาม And then I turned to taking food from the older dish. พอเราตักเอาช้อนตักไปเนี่ยชิมแค่ลิ้นถูกแค่ลิ้นแค่นั้นรู้สึกว่ารสชาตินั้นอร่อยมากที่สุดเลยอร่อยกว่าแกงถ้วยแรกเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย And taking food from this older dish, the food was really extremely delicious, even more so than the first one. It was beyond comparison. แล้วหลังจากนั้นก็มีข้อเปรียบเทียบขึ้นในใจเราว่าแกงถ้วยแรกที่เราได้ลองรับประทานน่ะคือการใช้ชีวิตอยู่ในเพศคฤหัสถ์ที่ผ่านมาทั้งหมด And so from this happening, I was able to make the comparison that the first plate and the food within it, this was analogous to the lay life, whatever could be taken from the lay life. และแกงถ้วยที่2ที่เราได้สัมผัสเรารู้สึกว่ามีรสชาติซึ่งว่ามีรสชาติที่อร่อยมากกว่าถ้วยแรกมากมายนะก็หมายถึงการที่เราได้สัมผัสกับสมาธิภาวนา And the experience of extreme delight in the taste of the food coming from the second older plate, then this could be compared to the extreme delight that one attains from concentration. และเป็นหนทางที่เราเลือกในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์คือแกงถ้วยที่2 And that was the path that I chose to lead in leading the holy life, which would be namely taking the second dish. เมื่อเราได้ถามเข้าไปในใจของเราและได้รับคำตอบขึ้นภายในใจของเราเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นขณะจิตหนึ่งเราก็สงสัยขึ้นมาว่าใครพูดเนี่ยความรู้สึกกันนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะเราคิดว่าเราคงไม่มีปัญญาที่จะรู้ถึงขนาดนี้ And when these questions had arisen in my mind and an answer had been given each time, then a thought arose in my mind, so who's speaking anyway? And I felt like มีความรู้สึกว่ามีสติปัญญาไม่พอที่จะไปมีเหตุผลมาอธิบายให้ใจตัวเองได้ทราบขนาดนี้ And I felt that I wouldn't have the mindfulness or the discernment to actually explain to my mind as to what was truly going on at that point in time. ภาษาทางธรรมเรียกว่าธรรมผุดขึ้น And if we were to talk in terms of like the Dhamma language, you could say it's like the Dhamma, it sprouted or sprung up. ก็เลยทำให้เรามั่นใจในการที่จะเลือกหนทางนี้คือการประพฤติพรหมจรรย์
And this made me completely confident in choosing to come this path of leading the holy life. แล้วก็คงจะได้เวลาหมดเวลาพอดี And it's the end of the time for today. เห็นโยมนั่งเมื่อยกันแล้วเมื่อยขาเมื่อยหัวเข่าเมื่อยทั้งตัวแล้ว It looks like you're all sitting here quite tired and sore legs.นะไว้พรุ่งนี้ค่อยต่อกันที่10:20แล้ว It's now 10:20, so that's probably enough for today. ดีไหมไว้พรุ่งนี้ค่อยต่อกันนะ So is that all right? อีกหลายวัน Maybe have a continuation. โอ้สงสัยไม่จบง่ายเรื่องเป็นเรื่องยาวมาก Because this story it doesn't end easily. It's นี่ยังไม่ถึงการบวชเลยเนี่ย Because we still haven't even got to ordaining yet. Is it the ninth jhana? Is it the ninth jhana? After the immaterial jhana is when the breath and the body disappear. ไม่รู้จักฌานระดับขั้นที่9น่าจะมีสำหรับอาจารย์นะครับที่อาการของอาจารย์ พูดดัง มันมีอาการที่จะรับรู้ร่างกายหรือลมหายใจนั่นเป็นฌานระดับไหนครับ ในนั้นไม่มีป้ายบอกว่าเป็นฌานระดับไหนแต่รู้ว่าความสงบมันละเอียดถ้าจะสมมุติว่าเป็นอัปปนาสมาธิก็ได้ There's no signs which actually tell you what level of concentration one actually arrives at. However, if you were to call it appana samadhi or absorption, then you could. จริงๆแล้วฌานที่เขากำหนดชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4รูปฌานอรูปฌานเข้ามาบัญญัติทีหลังแต่ผู้ที่ทำสมาธิไปเนี่ยตรงที่จิตสงบไม่มีป้ายบอกหรือว่าเครื่องหมายบอกต้องมากำหนดทีหลัง For actually in concentrating one's mind and taking them into very deep states of concentration, whether it's the rupa jhanas or the arupa jhanas, the fine material jhanas or the immaterial, the formless jhanas, there's no signs telling anyone at what level they're at. It's just the mind is very peaceful, and these things like these designations, these words, they've been given afterwards. This is something when you're reflecting upon it afterwards, that you could actually start using these terms. But when you're in deep concentration, there's no sign telling you at what level it is. โยมจะอยู่ครบ10 วันไหมเนี่ย Are you staying for the whole 10 days? ครบ10 วันไหมครับโอ้เก่งเนอะสูงอายุกว่าเพื่อนเลยเนี่ยอดทนเข้มแข็ง Saying it's really good. He's the eldest person here, and he's still got a lot of strength and endurance. ถ้าเราอายุขนาดนี้ก็คงนอนดีกว่า If I was of that age, I'd probably be asleep by now. ณวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้ถ้าใครอยู่แล้วก็ถ้าไม่ลืมก็ถามต่อแล้วก็จะเล่าให้ฟังต่อ So that's enough for tonight, and tomorrow, if I don't forget, or if you ask, then I'll continue on with this. ดึกไปไหมวันนี้ดึกไปไหมดึกไปไหม Do you feel tonight's a bit too late? ใครเกินเวลานอนบ้างใครเกินเวลานอนแล้วบ้าง For who is it past their bedtime now?